Գաբրիէլ միրիկը ի՞նչ դրած էք ձեր գլխուն։ Թագուհի թագաւոր թագ։ Ուրեմն այսօրուայ մեր դասը կապ ունի թագաւորին եւ թագուհին հետ։ Շատ լաւ։ Սկսինք։ Հրեայ մարդ մը կար, որուն անունը Մուրթքէ էր։ Բարեւ, միրիկը Գաբրիէլ։ Բարեւ։ Իմ անունս Մուրթքէ է։ Շատ լաւ, յիշեցէք։ Ուրեմն, Մուրթքէ պարսիկներու թագաւորին պալատի մէջ կ'աշխատէր։ Այն ժամանակ Ասորեսի թագաւորը իրեն համար թագուհի մը կը փնտռէր։ Մի հատ թագաւորը տեսնենք։ Բարեւ, երեխէք։ Բարեւ։ Ես թագաւորն եմ։ Okay, գիտէք ինչ, թագաւորը անուշիկ աղջիկ կը փնտռէր։ Փնտռեց, փնտռեց, փնտռեց եւ գիտէք որուն տեսան։ Մուրթքէին հօր եղբօրը աղջիկան։ Գիտէք իրեն անունը ինչ է։ Իրեն անունը Եսթեր է։ Մուրթքէն Եսթեր կը պահէր Եսթերին, քանի Եսթերը ոչ պապա ունէր, ոչ մամա։ Ուրեմն, բերին Եսթերին, ներկայացուցին թագաւորին դիմաց։ Wow, նայեցէք, ինչքան անուշիկ է աս Եսթեր, անուշիկ է միրիկը։ Տեսա, թագաւորը շատ հաւնեցաւ Եսթերին եւ իրեն գլխու վրայ միրիկի նման թագ դրաւ եւ շնորհք գտաւ թագաւորին դիմաց։ Okay, մինչդեռ պալատին մէջ գիտէք ով կը բնակէր։ Համան անունով չար մարդ մը կար։ Համան չար էր։ Համան իր պաշտօնը շատ մեծ էր պալատի մէջ եւ կը սիրէր ամէն մարդ իրեն երկրպագութիւն ընէր։ Օր մը Մուրթքէն Համանի քովէն անցաւ, Համանին երկրպագութիւն չըրաւ։ Համանը խիստ բարկացաւ, ջղայնացաւ։ Գիտէք ինչու՞, Մուրթքէն միայն Աստուծուն երկրպագութիւն կ'ընէր։ Ինքը մերժած էր ընդհանրապէս, որ մարդկանց երկրպագութիւն ընէր։ Այն ժամանակ որոշում առաւ Համանը եւ ըսաւ. «Ես հիմա հրաման կատարելու եմ։ Ես որոշեցի, որ բոլոր հրեայ ժողովուրդին, մեծէն, պզտիկէն, պապա եւ մամա սպանեմ եւ ոչնչացնեմ»։ Եւ այս լուրը գիտէք ով լսեց։ Մուրթքէ։ Սրտի մէջ շատ նեղուեցաւ, քանի Մուրթքէ հրեայ էր, չէր սիրեր ընդհանրապէս իրեն ժողովուրդին վնաս տալ։ Եւ գիտէք ինչ ըրաւ։ Գնաց Եսթեր թագուհիին քով եւ ըսաւ իրեն. «Գիտես, չար Համանը հրաման հանեց, յայտարարեց, որ բոլոր հրեայ ժողովուրդին ինչ ընէ, Վերցնէ։ Ոչնչացնէ»։ Ապրես, Գաբրիէլ։ Գիտես ինչ ըսաւ իրեն Եսթեր թագուհին։ Եսթեր թագուհին Մուրթքէին ըսաւ. «Գնա, բոլոր հրեայ ժողովուրդը հաւաքէ եւ ինծի համար ծոմ պահէք, գիշեր ցորեկ, երեք օր մի ուտէք եւ մի խմէք»։ Քանի՞ օր։ Երեք օր։ Երեք օր։ Շատ լաւ։ Այդպիսի ձեւով Մուրթքէն գնաց, բոլոր հրեայ ժողովուրդին կանչեց եւ իրենց ըսաւ, Եսթեր թագուհին ասանկ ըսաւ, պէտք է որ կատարենք։ Շատ ապրէք։ Ուրեմն, երեք օր ետք Եսթեր թագուհին գիտէք որուն դիմաց կ'երթար։ Թագաւորին դիմաց։ Գիտէք, այն ատեն թագաւորի դիմաց կենալը շատ մեծ պատիժ կար, քանի որ ամէն մարդ չէր կրնար թագաւորի դիմաց կենալ։ Բայց Եսթեր թագուհին պատրաստ էր մեռնելու այդ աստիճան իր ժողովուրդին համար։ Չխնայեց իր անձը, գնաց եւ թագաւորին քով կեցաւ։ Թագաւորը ըսաւ. «Այո, Եսթեր, ի՞նչ կ'ուզես»։ Թագուհին ըսաւ. «Գիտես, այս գիշեր ես խնճոյք ըրած եմ եւ կը փափաքիմ, թագաւոր, դուն եւ Համանը մեր տանը մէջը ներկայ գտնուէք»։ «Շատ լաւ», ըսաւ, «ես ամենայն սիրով ձեր խնճոյքին կու գամ»։ Եւ իրապէս գիշեր եղաւ, Եւ թագաւորը, Համանը Եսթեր թագուհին քով գնացին։ Եսթեր թագուհին եկաւ եւ ըսաւ թագաւորին. «Այո», թագաւորը ըսաւ. «Ի՞նչ կ'ուզես, Եսթեր թագուհին»։ Թագաւորին ըսաւ. «Գիտես», ըսաւ թագաւոր, «աս չար Համանը կ'ուզէ հրեայ ժողովուրդին սպանէ եւ ոչնչացնէ»։ Միջայլոց թագաւորը չէր գիտեր, որ Եսթերը հրեայ էր։ «Ի՞նչ», ըսաւ, «ի՞նչ կ'ուզէ ընէ, ոչնչացնէ»։ «Ոչ», ըսաւ, «ես անկարելի է, որ ընդունիմ այդպիսի բան մը»։ Շատ լաւ, Եսթեր թագուհին շատ ուրախացաւ եւ թագաւորը հրաման տուաւ, գիտէ՞ք ինչ հրաման տուաւ, որ ըսաւ, որ Համանին սպանեցէք եւ ոչնչացուցէք իրեն թագը։ Եսթեր թագուհին շատ ուրախացաւ։ Վաու, իրեն համար ուրախացաւ, գիտէ՞ք ինչու ուրախացաւ, որ իրեն հրեայ ժողովուրդին բան մը պիտի չըլլայ։ Թագուհին վստահած էր, քաջութիւն ունէր թագաւորի դիմաց կենալու։ Այդպիսի ձեւով մենք Եսթերի նման կ'աղօթենք, որ քաջ ըլլանք Աստուծոյ համար մեծ գործ ընելու, ինչպէս Եսթեր թագուհին ծոմապահութեամբ կեցաւ դժուար հանգրուանի մէջ, այդպիսի ձեւով մենք ալ ծոմապահութեամբ պիտի կենանք մեր ամէն դժուար հանգրուաններու մէջ եւ հաւատանք, վստահինք, որ Աստուած մեզի ինչ պիտի ընէ, պիտի օգնէ։ Ամէն։ Ամէն։ Դուք զօրաւոր էք, դուք յաղթող էք Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Ամէն։ Ամէն։